Para tamu kami yang terhormat, sesuai dengan peraturan keselamatan penerbangan sipil, kami mohon perhatian Anda saat awak kabin kami memperagakan cara menggunakan alat-alat keselamatan dalam pesawat. Ladies and gentlemen, according to the Civil Aviation Safety Regulation, we must demonstrate the safety equipment on board our aircraft. Please pay attention to our flight attendants. Sabuk pengaman Anda dipasang seperti ini dan dikencangkan seperti ini. Untuk mengeratkan tali-talinya, melepaskannya angkat tumpukan besi. Your seat belt is fastened like this and tighten like this. Lepaskan segera alat pelindung dan masker pribadi Anda. Tarik masker oksigen ke arah Anda. Pasang menutupi mulut dan hidung. Kaitkan karetnya di kepala dan bernafaslah seperti biasa. Bagi tamu yang membawa anak harus memakai masker oksigen terlebih dahulu baru menolong anaknya. lampu tanda kenakan sabuk pengaman telah dipadamkan. Untuk alasan keselamatan, kami mohon Anda tetap mengenakan sabuk pengaman selama Anda duduk.
Demi kenyamanan Anda, pesawat ini dilengkapi dengan satu kamar kecil di bagian depan khusus untuk tamu kelas bisnis dan dua kamar kecil di bagian belakang untuk tamu kelas ekonomi. Kami ulangi bahwa penerbangan ini adalah tanpa. Thank you for your cooperation. Para tamu kami yang terhormat, dalam rangka meningkatkan pelayanan kepada tamu setia kami,